Antes de su estreno el próximo lunes ya, la nueva serie de Antena 3, El Barco, está dando mucho que hablar y levantando muchísima expectación en las redes sociales. Sí, ya cuenta con numerosos seguidores por muchas razones. Una de ellas es un nombre propio, se llama Mario Casas y es todo un fenómeno fan entre el público joven. Érase una vez un barco, un buque escuela que iba a convertirse en la mayor aventura para unos jóvenes con ganas de recorrer el mundo, pero nunca pensaron que esa aventura pudiera llegar tan lejos. Este planteamiento ya ha enganchado a miles de jóvenes espectadores que en las redes sociales hablan de la serie que se va a estrenar el próximo lunes, en buena medida porque a ese buque se subirá como polizón Ulises, Mario Casas, 24 años, el actor de moda del cine y la televisión, prácticamente un seguro de éxito, aunque eso a él le asusta un poco. Eso es un arma de doble filo siempre para mí, ¿no? Yo hasta ahora he hecho los proyectos que a mí me han llenado, a mí me llenan en el momento que los hago. Después, si tiene éxito, mejor, y si tiene menos éxito, pues bueno, pues mala suerte, ¿no? Pero no solo yo, sino todo el equipo, que son cientos de personas que rodean el proyecto. Un equipo, casi una familia, que ha convivido durante el rodaje en este magnífico barco plató que nos enseña Mario. En la ficción, un experimentado marinero, y en la realidad, vamos a examinarle. ¿Cómo se dice derecha e izquierda? Babor y estribor. Error. Detrás y delante. Popa y proa. Popa, pompis, siempre nos lo decían. Acierto. ¿A cuánto equivale un nudo? 12 kilómetros/hora. No es correcto. ¿Se marea en barco? He tenido la suerte de no haberme mareado todavía y no me tomo biodramina. Y la suerte que tienen sus fans es que podrán verle a partir del lunes enrolado en el Estrella Polar. Es muy probable que en este momento seamos los únicos habitantes del planeta.